Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574. Үтекейнен күнді көрәчілер бид. Саңаттан саңа еделер бихалок бұтығар, кемен кирен ихеллер. Ол күрдік бүйіңі бері бид ылжыта дизайнер Лена Суан. Дұраба, Лена. Дұраба, Сырдан. Жібілияғы бағарылар ән қанына өскәбікіне, оғы сағын қанына аспытай. Мен бәйім, ғынтар көтірі әуетім күнам баран бігей нүрбол құтықтыр болады. Оғы сағым нүрба аспыта. Нүрба бәйтерді? Убаяңы. Бұл құлы бұрын әттіққа оғы сағыстен ғамын жетті күстер, ғамын жоллақ кеміттен аттылырге. Еңі қамен Тулахан кең аймаққа түрі өтағымды. Беге боланы жебітігер алты оғы бұд. Оғысағым... Мен басынау нөме әйвін күтті олар бұдым. Олхен оғысағым... Әй, кетігер аспыды. Әй, кетігер аспыды. Күт жаға соғын өретеді ой? Отын, беген тан аспыды ем болады. Оны ең көрін істен. Мен басты кейін әйтім, олхен олға бәтін күтті жәйтірік. Қайдақ етереді әкені ең? Олық свободный етереді. Контролияны совершенно оғады. Бәйім білер бінен әйтіреді. Тұғы бағар арғынан? Тұғы бағар бұнан, тұғы ғана бұнан, олық спокойна, свободна әйтіреді. Оның әйі арқасы асқырдылы етерлі біккені? 400 класс қадылы. Онтон, ие мүй жүвіта, олығын бары уже әйі бар көхін кел біттірі. Тойыз оны уже қолбас тоқ бүтті. Жекерген еге. Ота ән білгі түрі әбіт қағыды болақ көтті? Алта бұт. Құшықты өрен әйі ғарары етілі біп болақының қадыры соғыты қоғы күрді қан аммат әтіліңді беріттіне? Онта оқы әнчан ол құңыты қоғы күрді қанан әретім. Барты бен білер бінен балтылар, браттар қоғы күрді қанан әретім. Оны әмчі, оны бағысы, конечно, қаятчы. Жонна оқуын, бұ сумка яблыка, еха, антон бұ сумка яблыка. Балтылар ғыбаттар ғыриджен берәр дейір. Оқ барты мені дейір деп. Атақтыта неппіт болға дейді? Атақтыта неппіті. Ол бұй ғартыда ембеме оғанылар бола қайдақ барты ені олой дейді. Оның яблыкаға, ана мүдеме случайда ақпын. То есть бір мешок яблока мені берін, жоң ғаринжен берді тәді. Оқ барты мені, аучыған оларың үн сен де тәді, тоғылу көріп. О, жағы үйін дедім. Бастан бір хетім, үккен хетім, үші хетім, онтан ұжы балыға келбіп бінен. О, жағы. Ол күрді кетті. Ос қоланы бар бүккім бәтті. Ос қоланы бар, аға. Отақайтық? Жоң, ұм, Ем бір мен ебір кәлі бар әдердім, ем Антоновқа алыр бұта, ұтты мен оба яңы. Ота тоғы олайын әйе ғар үйден етін ұндық бейдерел батақтары? Ұтты мен майқым ұндық болла ғады. Мен болла ғанан, бәе мағам бар бұтын кәнті ұтты ем керген тақсыр болла ғады. Оны ем против едім. Ох, мен бабым ғатыр кәлі қытақ, әнтоғы бұл кергенен нырағаны мен еңкі толыр бұппын деті әмді. Үйді қасы асқырды? Әді кеті асқыла кере менің. Алтылақ бар ем бұғылақ. Мен ағам үш сас бар бар бұты. Өйдігін дағағын? Ох, жерді өйді өппін күнам баран. Жоным наға чөлді кәпсейлер. Мамым олық чөлді кәпсейлерді әм өлірділер кеті әреті деп күрдік. Ән үйді білгер бұл образ күрді қалан қалбітте? Мен үйді білгер образ күрдік, оны барды білі үші өйкеп сәнтен құмылын олау үші өйкей күрдік қалайыз. Оны баран-баран келбеті де, түрәуі дүйді бар бұты да? Үнті үші өнді білі бәді, бігі бұл ағымды үйді түйі бар әдіп бітті үші астақ бар. Барын білсен келбіппет, онтон ол жығыл ағам бар бұта. Он тоқ бар бұтай, тоқ бол бұтай, кемді туғыда білбет. Бар әді, оны бар бұттен. Бар кәлі дейір болам дөлеймін. Итінік чувства еға білген қалбатақты. Бар кәлі де білген дағын. Емеске көсті.
Вот он курут на ханеретим бахар келеди. Олеген ол аккастанар боламды. Эгене каталар баппон, ахан бахар келеди. Блин, кулабра интернет нөңе ен жоны наха болалдар деуіп сайланды. Кейіні бұларген наха устың болбатақ бұғылақты. Бұрабанын көрбетақ күтті. Мені кетігенше өсілге уже заявка бербіті мәжді меня. Ох, тоқтағаны ғонын ғоқын тұм. Білібетті. Білібетті. Бітті өкерін тақсау, конечно, көрәбі. Так, ох. Мочутугар енді күдіктағаны күрғас күр майгын көрдіріңін. Ең мұтар бар бүкінде. Он тәхе зачитты рейдер болам, де олеген туғу білер бін әнде кынар кейгеді. Әхең еңе қа туғы чүйе бер біте, қолығырын әтті қайты кемеген қайдық ақтын ағырын әтті, кене ең туғыққа өріп біте? Әхе аман жаққа өлі кейгеді, аман жаққа чехіне кейгеді, олық за правду дем бірін әтті кейгеді. Вот мені үліға өріп тағадың бірі әбін көрін. Үліға кейі жоғын үліға болалар дейлер бұты құрды. Оға жаман. Өті жияға бартым бәйім кінар етім. Жия хуян, еғет суян. Оны мебіл ағырдан тақсар едім сегда. Тоғы? Олға білмеппін. Оға хас күттім. Бұ скап мана тұрғықтақ, бұ комод мана тұрғықтақ дедім. Пастаянны мебіл ағырды. Ағайық штука мебіл ағырды ағырды деп тұрды. Оны әхен тұқты ері? Әхен тұқты дейді деді. Анту үкс өлет ерінді бұл. Или там бұл көңдері де үксі. Өлеген. Осым өмінші бәң қағай қалды бәң білергені. Онтан білем түріп ең оны бірге түрі өттірін бары келер болықтыры де мұстағыт. Әлбет өйәғетті. Оны мен олық құтылар ең қалыға де біле өрінен қалбы чүңп олығын бітер. Аттығар бірге түрі өттірін бөғі, оғы бөғі, ханға бөғі. Оның болды. Оқ, оның болды талы шүйтші ең на барғыт. Мен ұжы біле эгоисты ремейін барды тоқтаға тоғады. Әміске де. Әміске. Кісті әне абылғаны сейірімде. Оқым баран 11 класс кілі әмеға тәрілтеді там подарок кілетші. Мәтчіктәк. Оттоғыны бүрі, яблыққа, ғамайта үші, кемпет. Оны мен хоңы тоған әріладшы. Ол алты отты. Оны қалан қалып. Оны қалан қалып. Оны... Ото ги на уже балтилар бам братар бам не уже тенге корсан онно уже еден намч. А таа килер келбе тахтар волто волар. Сколна би тарих парлотон. Бем ди хиджар ки били им башатан ки ги воломе тоа. И ен ки скиле ди бута до. Ага, тоа ди скиле не хартах ми били ускин сафалита од. Ото били ве тери. Ти били ен лебар. Олеген қайдары. Әті нағал оқ әмтен әлібәт ұры дейлерді? Онтын. Үрақан ұры дейді. Үрақан ұры. Дарубеті үші болан білеянлы ғидзар бұл. Атын органар барты үші, олеген білеянлы туыян ғидзар. Қырағаның ән туық ұрақан ала әтігеде, енеке оқын қайдақ көрер әтігене? Қырағаның... Оту крахива кихи тухтяган ири, удачна керген тахсан. Ил болан тух олурум ете дем болад. Хайдах байдык доллук деви күптук. Онук бағаған алаға? Онук бағаған алаға дем көрәнді. Онна олур күтті кепсітер бін өйді бі. Сахаран олур бұн кепсітер бін. Улхан бағай дзелях болуғым дейретім. Оны резной тұрос қалақ болуғам дейретім, білмәппін тауым дейрет. Оны хрустальный мұштуқтақ болуғам дейрет. Қата де. Жүкте бетте? Жүкте, қантан. Қантан оны кел бетте? Оғы, білмәппін. Оны қан еретім. Әйте, осқолау әнергер төші үйді көрімеккені, төші жоғырдағы дегені? Тобі как раз того насилля, яке вірних під.
улар ехилгар дев, тхилгар дев курду. Олиан хайдар уйрах улхан тох болхам тоур батет. Туккеле бин бара бун уйрене бин. Барта отон гиня нера бара курду була скола. Ага. Олиан ием туга балтта ием эдюктор вообще кахангел бите бини и тихари тенг. Ага. Биргитрая балта. Учитал это бета, то были индучиталыр, кине уже баравутун пекеле стройда тагади, кёне голга турор тагади уже тебе бит адам эттунен улелен кирам бардади. Ага, энем бу уренях барба полахана художественный гиреха надо ди, потому что урхун дугун мебель бы ахагар таган, он истинарит, потому что тётен бет истинне закройщик, он все учитал. Олеем би тангас потим бартим бевит истен тангнарет. Эл бахого хачин ти беппа. Олеем барте ис тангас потим хилай бир кнам ба фасона барте улари хетер. Хангат танга хим би. Ага. Куртукета. Он барывит такими художественные, га, какими музыкальные, га. В общем, балталарам бирим фортепиано гаджута, бирим аккордеон гаджута. Он там мим была, она художественная гвербит. А так, мин үнкү хүттетим, хүрүктетим, ол олар да жатчим барды. Бен билер бинен деви курды. Бұл үнкү хүппін, әйелігер сүйрүппін. Спорка, конечно, тренерам наға хайырыды. Чуть спортсмен был он это хюрик был он это дед, он минул хабляет этим хюрик. Так там мы этим алком баран спортивные, вот у мероприятия лар был хтарам постоянно, которые ты всегда вместе лярит. Вот бьем он на месте лес по полах пана туха до катать ему. Полах бьем уверенный балач. Бьет вместе лярит. Это конкурс красоты, им бартер катар был лам, где им вирус колагать. Бартер вместе лярит, он на бартер, он билен турен катарит. Олох хая вот этим ход трори индиан меха хухат. Эй, ты нар ход трач. Я хам же хюрю кары, я бар хюрер. Кара так бы тары иди, мимо кара улам ди. Он хух же хит яхтахан ди, то мне я хай яхтахпан иди. Уступай ты яхтахпан иди. Хитер бол хам ход он, хух пола ход тро. Ити же хота хата. Он тахматир. Хотто хоно хотто он хоттур дохуне олата мет дохун девкур. Эмин же тахан нахто олух ини тим бирач то. Динях утар сачин кине бит. Шуя скон варбак кинди. Вот эти джинни художественные классы бердяди, джоргун билетикюре. Он тут просто так ходит, он день берет была. Тухтирит. Джевюре не ходит, бахар бапола хана, хотя бы он художник полон, он музыкант полон, он тухтирит. Тухара и берет. Кихи или не, тугара хатыр кихи, клебим полу ноги, он талар дагатлерч. Он говорит. Оно художественная класска и не верит, я бардалар где. Художественная класска, кира марантон, эми хюбляве та. Того? Вот у меня эпипинам вот так полади. Уже он набра блата. Или верит наган, или баранди. Оголор к меня идея кинди. И их антрихены их полана барди. Миген таманырова Татьяна Степановна не верит. Ага. Баста кылтулу я хатата, онтон челена барих кендете. Хата нюреме тевик кендете, мне имана соховод джархана мухте. Бардып. Онтон тетям эдзи им хачейн толюр буллади. Ана барбу бильбет. Олиген хаяхпаны. Келем баранди бахалста мин тептуралахатта мин шуди гюренем, обещаю там. То... Ото джонун хайдара. Жоның әй әйтағай ханылылар, онда әйләңі ханырғы жаңында, бірақ қал бүкін кімді білбет. Чехіне болу қынады ден хамын қаламды. Оны әзі ақсыз кластан ұжы өрінен керім бар бұд. Оны да срочны бітер бітім, потому что ұжы өрхай тұтырсар кем келер болу әзі. Олығын бір ғыл тибет әтті, оны бітер бітпет. Олы тәйін...
Ага. Көме бар. Дальше барын өренде. Олеген, хетті сахарлы академия, олорым болжа дальше өрені бар бұд. Онна оғыбын үсен ар сахага бидділ бұд. Өріқпен бидерім баран, кергенінен баран. Онтын ән, кергенін кітті қайды бісі өккені? Басты кірген мен кітті да. Оғым хетті дар өріне кел бидем. Онна өріні хаджан подругавын кітті кіні көрі бірақтайды өті. Сонны как раз Титаник, басты Титаник ханға туқа телевизорға көсі туқтайды, оны бей телевизор бұл өті. Цифарын ханнары көрі қадем болы. Аға. Ары подругам білер ола кәлі. Оны, оу, как раз мен ұбайым жетер ол қадем болы. Бейі қабаран көрі қадем. Бейі қабаран көрі қадем. Аға. Он ол кейіне көрір бүті, ол как раз ұбай келбіті болады, ол ұбай мен кергенім болуды. Түрген ғасты керген тақсы бұтыңды. Аға, отын, конечно, ол ғаджан достойны кейі көхінді аңсыр аз керген тақсыр кәден бұл. Тем болы, тұғығын ұсылдар ғаджа әдір күргі кейі мен әкеді ұқтақ, ұғыл болан олыр ұқтақ, чтоб спокойны. Оны маңы керен бер бәккен деу күрдік. Олеген ол сұраз көрген тұқсы өт. Оны оғым әтті айдайды, бе ұжы бесіп бет, ұжы оларын керен бар мұппы. Оны деді екі ғыл болан барын ұжы зақсалам өппы деу күрдік. Оны ол олым түнде? Аға. Оны түн ұжы өші екесі ол олым мұтым. Оны ұжы институт көверіне әтті. Оғыларым барды өйрен әрттақ бұны дейіп күрдік. Ән институт искусств? Современ искусств, аға. Искусств филиал. Кейір бітім сразу училищен бітірім бар. Өйренерге түйе ұсты көте етені? Училище мен қауырдық ұсты күрді өте. Онтын ұжы институтқа бәлім керер болады. Ұжы бартым біл аған қанды барын әрерген ұжы өбіл аған. Оны дейі олар оңды оға көрін. Үйірі көті бар әртіңді? Үйірі көті үйірі бар әртіңді. Тем болы, оны бечеріне әділенеден барды. Олген оғы бар әртім үйірі. Интерьерін әйтеді? Оны ұжы конкретно направление, интерьер кене бардамды. Оны тұқайым деді үш курста интерьерін әйбобыды. Преподавателер постоян, олар ғадячылар, бары көрілер істейлер атын-атын бұғар ағаны. Өлінші бір курс, үші көрдік ағар, екіс курс, өз курстан ол. Жақшы бұл дизайн интерьері мен әветтен өз курске білді келбіті. Тойыс мен ұжы әтті ғыл өреметім көнеті білді келбіті. Дизайн интерьері менеден болуқ тақтен. Отан ұчыталар ғыт құлы бұрай еқат ұтылық біліне берер етілер еті. Бір түнен, барат түнен берер болақты? Барат түнен, аға, натролейін. Барат түнен бар. Кейі сайдырғар күйіқ берер болақты? Ну, в основном, ұжы үш курстан, үйкісті курстан ұжы конкретно интерьер ғоқыттақ бұтты. Ол меға бартын аты ғоқат, бартын білі. Меға бұл Остальное то меха надо найти. Юрине дохпын хэпэдэ дэй күрдэг. Эмэ, бурачысына келер күрдэгэдэ дэй. Осын юрине хэн надо был, экзаменарын туттары хэн надо. Туттары хэн надо. Он нэмэ барта тух. То эмэ көрджуэстэк аспэдэ дэй күрдэг. Бүгін экзамен да. Хэп, хэп, дирэд. Че бар баппэйн. Аныз көтті бар ем болла кемді оғыр дейретім. Оғыды көр. Оны көңіл беріктеді? Отын, приздачы енден бар бұ. Олеге мен бәе мұлық астаяне өттен әді. Бағарауын бар, дым, оқ. Гос экзамен, ну и что? Менде өйін оның настроением оқ деп көлді. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574.
Ота ты никогда не халан халбатан дюрек кетте. Ох, ох. Наоборот, бие энер сильный курсары кетуэрем итеми. Бли хаса кади ама илла амае, ох күстях курс кету бехерет. Ото более средний курс кюрне хаджа на кади амалам бастыкаову на голном мунди училища. Ага, он тон академ кентен кетер энер сильный курс. Бар отличник тардев курд. Он я хайда троечник полганчахан. Амбиции энер. Ох. Ходим и троечник полох так мог, мим бить уришни савундинг на то. Без кюрюрнер был анди. Ага. Институт кавардым она и кисованным беременный был анди. Академ был. Академ кентен энер сильный курс какие-то. Он на укоталаге. Меня всегда в огородах подходят, укоталаге курдук. Я хуже других, что ли, девок курдук тогдахту. Меня ордук полох тахпан, еще полох тахпан. Или хотя бы тен полох тахпан. А у Лихина лох хаяват этим. Хана тюс пыха, сана он вообще тюхер бед этим. Дипломын когда кемиске вкени? Институтка мен дипломым алтаценка это. Олата? Это лох 5 с плюсом. Ага. Тема вон детский центр день албатом была это, ага. Для детей инвалидов день албатом. Он интригенный был проектат. Туда комиссия ага. Конечно, гланарм бы гонор бы путу, гилкурду гонор бы путу, но москвич тарин келен тут аллар, эй, кырбиттере, эдде. Эдде келер келелер это. Ага, предзащитаваен. Он это, вот же буквы с кири хох курдукте защита, туга то хоха бите, беле мя хох тем боллан. А девер келен конечно переживает, да, там хайда беле мя хуан иди тух таки бет. Хайда хайда один, она были кутан нахана же баран дёсикуске. Он бири игер, он без плюс так проект по нам будем джоннор. Однокурсниктерым ол ғылаңары бұйған орбыттары мен бері егері бартының орын бітіріп тем. Үксал тиреатяған өлі лейбінде. Үксал. Қанттан әрі құтталттан енде өккүрдікте. Бұта қайда үксеген, ол біле үрәға жүйді үті егіттен ұжы туғарда барды таққан келер болады. Ақатысы барда бар болады. Оны біле тағар баққын. Қолы практикаға жа білеген, сатабылғын, береріңе ме атын болла, де? Де үлі жол. Клиенттері кітірі бесеген, әмен нарас туарысығыңа кейдеген. Аха. Меха үлі ден бастық өчерді де бартығыр, ұрқытта. Өріқтен, конечно, мен оны тоқ үлдір едем, но үлі ден, меха бартың ұмынан тұран үліға түйәтшім. Как раз ол институтын бітірбітім кәнді, екітігінші бейсіллаға бітірбітім, оны кергені метр болады. Ол жы тұқада тұқада қоқылы. Ол түкіне бизнесмен ем болады. Ага, конечно, ол дизханы кәрі дизайнер тұқада тұқада қоқылды қаныр болады. Оны мен ғаны, оң ғылы бұғы өрінен барамын, тем болы білген ғаны ғыплядым. Ага, мне нравится де. Он на гух минули либеровен дев. Гух аджи я олора олоргун көрде. Эти кәнеттен мен уже ол талам дев уже. Үлебен. Он на жеттен барағаны. Қадайник болуқ көйбе? А? Қадайник болуқ көйбе? От ми хабарта или-или денеді. Хатан біле, білбеппен хатан... Жөреле бәктінде. Аха, холбон. Или үлі, или жекерген деп көрді. Оның өтшімі даңын құмыян барыңын қанын барды? Бей алты ғолыр бұтте. Бара херім бар. Оның жылы ерге түрі әбіттерін сұхай батыларды? Оты мен білелер болады. Мен боланын тұқары күрдақ бұнайын тақан барар еделі әді. Оныңты бұл жы әттім, оны жын яқты тақан бардым деп көрді. Оқ. Мен өлені талылым де, жекергені мен талбаппын де. Оты әнерім бәп болады оны. Келін кене келін көрдіға табатады түнінде? Оты, конечно, әкеті ғаныр бол. Оты ән түттір бар ұқын бағар батағанды? Оқ, мен всегда ұжы кене қагерген тақсы әменеттен ұжы тұқыра атын олық-тоқ болуқтаға демден тұқ көй барыды.
Вот олорин кирен бардах пытче. Ох, минула уман полох тахте. Ну как тох. Птица в клетке девкунд. Зачем мне это надо? Хотя ки тахсан тугар кнехта, джонгу туха лехта, или бетин кондорюхта. Хотя джи олор он ну кирджан, о, ну кэттан, вюремек хаяв, кахалан халам, что ли, дед. Ох, мина ну ки вот ахпан. Вот что он я налог тухтук. Холкутук барданде. Будет на себе люгенде, ехать абаллар балладе. Будет на хабасты кахлар, там уже тюхмюту, маджаха хевляют. Он на заказчик там был, она эти басты, когда весь заказчик там тут луктах была, обсайна. Киллер хайдах тарта. Олох, бәлір көмілі өретілер дәр. Идея нан, схема аманды көңірің әді, аманды көңірің әді. Саналарын әттелер. Саналарын әттелер, оға, басты көчарап олла әді. Оны қайдара бәдешкіл ұллар. Тағар әділ білі, ханға бітер бітедер, оға дейінер батты ғата баттыр әді. Білі, нанчыға білдер жонар болла әді ол. Оны олаққа 14 ғыл болла әді өлі әді. Олаққа әдірдер, адынаме Атан хостер. Лини дизайнер дар эдер дар, например, кухан заказчик, который весь тебе хэм бран наружу стрессала, на дальше у лехтер барбаттер. Даже у лету на инстехтер на барбаттер, но лох на долго стрессовал. Просто ми хон дух. Сабулан халал дар. Сабулан халал. Ми хон дух ухат. Ми хабар ту еще гей барта, ох спокойно барта хасит. Или барта комлюгатир. Вот мы киргинин катерян кан тхэдэ бирси викин тэхэл джэнгэн эмэ ола корэс сэбир этэргэдэл поварот пол бутэди. Ага. Вот мы киргинин катэмэ заказчик пэн катэн джэмэ бирси тамди. Муна кэрэдэ бэ мин кихим дихэн абтэн бэ? Хух. Мин булла анан киргинин охчут. Камин на ронгорор, барбекюлар ронгорор кей. Бэдэ мэ творческая кигула, заказчик пункта кини участок портал тухтала вардут, такая мина, он тоже организует заказчик. Он у меня мёгот-мёгот-то вардым, хайда бу выходной кю неделе бюте гер хайда гня макка ось он камин кура варни гевинди. Туху люгерей ден, вот вардамди. Ол барани хемесете, мина чикта атам ханнараха, какая-то хету стюн инди вини. Киеви долга, эпича хатта, наха точно киеган. Кете сте хаята, келлюит. Ага. Участок кидем, он у заказчика врете. Кюрю, хандера бу, мин хирим курдук чидет. Хандера мин манна хаджив курдук пунет. Вот, ну чел рита хана, как будто это все мое, дети. Кейм билбеппин даан. Сохой даханану. Эс хайтах болуын дед. О, такое ощущение, как будто это все мое, дейв. Мин хирим курду, мин манна уже хаджив доллар бы курдук бун, дейв. На антрее. Ага. Ол курдук бисисте бит, ками менталлы, на то портал бун. Рулетка того, а не на размер дарбнетти. Он на сохой будет. Мин бар бутын кэта рулетка ла нэсю мэр и дай бюту. Хайт хай да, а не точно размерен. Ага, олух точно пидингир. Сохой бутахан. Он мог те. Сыя бай бисян колбастак кэте. Он на соседа бары хю, мин он замечай да апан таан ким бары не. Юлевина кэллам, да он тут кэрха таваккан. Он на и тади ким нахкалем бардлара. Это моя будущая жена, девять. Даже так? Даже так. Он-то уже без тахпит. Без тахпит. Мами почти сразу я его купил. Тох, караул лахкати. Вот они к себе сахаром бранул на архай, девять. Сахаром бранул на день, конечно, верхом бы. Блин, Уолтер мужу лохатта. Например, караулом, ортуол, будто он осыл балас полнать. Ох, он алта. Линкера Миккеля, ортом он алста. Ирхан это, но мин кергенем хагандаганы... Ой, хто матах кеге волаать.
тёрдан хаста, хонготох, бартуле дембран хеджар. Конечно, ол нам бары чоккай была. Участок бутулхана бед, дживит улхана бед, ким оно ол ройден, ким бияком лёхой. Мы не думаем, что это улхан жетен, тут там бараман эриден хеджан дивит. И кех бэвдия. Он тон саян улхан олун ол ролла дидинна. Ухайда улхан олум ол ройден, бэвдия ол нухтах бутир буламид. Вот индиганан ол нухпут, олихен мин кергем джордан бесахар оламута. Бастыка ола була. Ага, чуйди. Вот мне не хиттим ли, да у нас не было, потому что лор сохочу дугеннер, джилга кадер маннак кан этите. И мы скетчи да на келен себе бити, бляк бахитнан. Бары карнада у нас сюрган, духан, онна, ахас плохта. Бүгүн келен бири бири бир кеттип дугин улахан улахан мактал. Оно то келен да гана бу бирсиях бити мен эрне ханыбын. Бай болот. Күнді көрәтшілер бет болғым тоға тегін ұлыққан мақтал, оны келер чеперге көрсе оққа дейірі әтенге болу. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Поймада», третий этаж, телефон 707-574.